tanok because amo taymot nga sa bali man iti set up iti tanok tatan bimasit DJ mabaling nga pagsalaan iti magisalip ken kasla arena type. So sa bali manan nga style ken choreography ti may apply, but we are trying our best to make sure nga DJ suportami iti programa ti administration iti Kapitolyo ket krayon at nga ti pinili ket hamad nga maudi. Kamusta gayon pa nagsagsagan tayo sa iti tanok amok nga hindi napalabas nga tawon circuit limaban tayo sa. Ket kanyami everyday is practice day. Da iti napintas nga anayasan ken kooperasyon dagiti ubing, dagiti parents, dagiti barangay officials ta isulat ti gitulod kinagsundo adda iti inalatayo iti expertise na nga choreographers outside pinili in katulungan dagiti local choreographers tapno kasta ket mas adado pa iti idea nga may kabil. So dirnabi ada iti practice iti pinili. Alakat everyone ket would wish nga champion iti isaripda, but regardless of the position nga magunod mi, we are assuring the public that we will try our best for that competition.